Panas. Panas apa anget? Kadang panas, panas tinggi, kadang anget, nggak mesti. Terus juga cuacanya lagi kayak gini. Terus kadang Tapi ada flu ya. Batuk pilek enggak? batuk pilek kemarin batuk, cuman ini udah mendingan soalnya minum jeruk terus sih. 110 kan 70. Berapa minggu saya ini? 21 plus 4. Berarti sudah kerasa denyut jantung apa belum? Udah kerasa gerak malah Bu. Oh, udah kerasa gerak. Masa? Hebat ya. Setinggi pusat, Mbak. Tapi pakai panas nih. Pimen, Mbak. Panas itu mengganggu. Enggak, cuman nanti siang enggak panas gitu loh. Paling kalau jam-jam segini terus sore itu badannya anget, sering kayak gitu. Coba itu Mbak. Sudah pernah itunya Mbak, panasnya Mbak. Panas Panas dingin. Kalau temen Sih, tapi kayak bukan udah. kurang 7. Karena kurang minum otot. Iya, kurang minum tok kali 367 enggak, cuma perasaannya panas. Minum yang banyak ya. Sedikit-sedikit tapi sering. Aja minum es oh. Iya, iki sih awake garing. Iya, Berat badannya berapa? 44. 44. Waduh. Hamil Berarti dia disimpan dong mari mama. Berapa, Ci? Iya. DCC 136. Ci. berarti jenengan kurang minum, Mbak. Ini anak Heeh. Lilane pira kuwi? bulannya 20. Lah, ya Allah. Belum dikoreksi ya. Oh, sedikit banget toh. Banyak minum, banyak makan ya. Minumnya sedikit tapi sering, makan sedikit tapi sering juga. Nggih? Heeh, kudu sehat toh, ya. Pun Kurang minum tok.